Kad ću Jan se vratio, mislio sam da se nikad ne šat. Živjeli ljudi. Neko meni moje dijete doži. Ma šta bi ti, brate, da se ja odselim u Amsterdam? Što si čuda? Sve počinje i završava Salije. Mome gura, nemoj ti mene gura. Koji ti je pičko jedna pa? Brate, samo se normalno ponašaj i sve će biti u redu.